awaiting postmortem. Nago tigana na mangana rengeta makweli tumurekera mangana rengeto bwamate boigo amone chisemya motoka makemaga yokugoro wechi skuru nigo bona baibuli basemi gukoneka ingotwara baro bwamate ne chinkwana chiabena n'abantu bechi skuru eligo tanda osegotanga koleta chibura buru achi skuru na boigo ogota iwana kolengana no mwalimu omonne bwe skuru ya Nyaikuro ni gatebere buna encheranero yokunyara gukine birengo byechisemi ekero baratwara okubwatana okuyagati y'abalimu abarokiwana boigo amo na abaibuli ase eskuru yo nego chinga kyo cha robo semi buna abaibuli kunyara wesoke na koerera subwagaleme chandili bagotera eliko gendra gotingia na kwa bano murembe anena sensemo yichisemi Asa Marieta nkoro kwa Nyaboke ya Suma principal ya Nyaikuro High School kuri ya Nyaikuro ngo perform erubya umwaka uri abana nabange bayata buci university chagere mini ya ringi 8 points nyanja nyaleka niki no nyankianda tutafurahi ise koka turu mukisana tusabete nyanja nyaleka niki no nyankianda tutafurahi kitabe kusaba witungulinga tumenye izo mangana syllabus coverage tabwati problem anda singi cyana bamenyete skuru ngosomi tole mambi somi tole butuko abaibuli bari ku support kire skuru so mwana yabasoma abalimu bari trained turite college ichimo abana nabo bawita respect of the school na mwalimu te utegete mwana awe mwana wakonyora utarakura ngo temali buna koranche manyete